Anggota DPRD Banjarmasin dari daerah pemilihan Banjarmasin Selatan turut memperhatikan salah seorang keluarga nang menjadi urang dalam pengawasan. Salah satu bentuk perhatian nang diberikan oleh politisi PKB ini adalah mengunjungi kediaman keluarga tersebut, memberikan bingkisan wan sembako. Anggota DPRD Banjarmasin dari daerah pemilihan Banjarmasin Selatan, Hilyah Aulia, turut memperhatikan salah seorang keluarga nang menjadi urang dalam pengawasan. Lantaran ada salah satunya kelurahan tersebut ditetapkan menjadi pasien dalam pengawasan di tengah mewabahnya virus corona di Banjarmasin ini. Salah satu bentuk perhatian yang diberikan oleh politisi PKB ini adalah mengunjungi kediaman keluarga tersebut dengan ditemani Kepala Puskesmas Pekauman, Lurah Basirih Selatan, Babinsa wan Babinkamtibmas Banjarmasin Selatan, wan memberikan bingkisan wan sembako jelang tengah hari Sabtu 18 April 2020. Pakai itu terus, Bu, lah. Anggota DPRD Banjarmasin Hilyah Aulia, wayah ditakoni Prima TV, mamadahakan, pemberian ini adalah sebagai bentuk kepedulian kepada warga nang tertimpa musibah dari wabah virus corona ini. Hilyah Aulia berharap masker nang diberikan dapat dipergunakan kada hanya wayah berada di luar rumah, tetapi di dalam rumah pun tetap digunakan, mengingat jumlah positif virus corona di Kota Seribu Sungai ini terus bertambah. Wakil Ketua Komisi 4 ini pun meminta sabarataan pihak untuk bersama-sama memutus mata rantai mewabahnya virus nang mematikan ini dengan selalu mengikuti anjuran pemerintah, membasuh tangan pakai sabun wan menggunakan masker. Ya, sembako dan ada sedikit, semampu saya lah untuk keluarga. Dan ini harapan saya bahwa keluarga-keluarga ODP dan yang PDP itu mendapatkan perhatian dari pemerintah itu agar mereka bisa dibantu, agar mereka bisa mendapatkan tambahan karena ini berdampak ekonomi mereka karena mereka tidak bisa bekerja, kemudian lagi mereka harus dirumahkan. Jadi ini harus ada mendapatkan perhatian besar dari pemerintah atau gugus kita. Lurah Basirih Selatan, Banjarmasin Selatan, Masrani, menyatakan mengucapkan terima kasih lantaran salah satu warganya mendapatkan perhatian dari wakil rakyat di DPRD Banjarmasin. Masrani pun meminta warga untuk kada mengucilkan warga nang terindikasi ODP wan PDP, lantaran ini adalah penyakit. Namun warga tetap dihimbau untuk menggunakan masker wan menjaga jarak antar sesama agar memutus mata rantai penyebaran virus corona. Nah, terimalah mereka, jangan dikucilkan karena mereka sudah dinyatakan sehat. Tapi walaupun sehat, semua kita jaga jarak dengan siapa pun, gunakan masker. Kalau kita keluar rumah, apalagi kita bergurumul sesama teman, kawan, dan masyarakat sekitarnya. Demikian. Anu, Pak, habis ini apakah masih dilakukan pemantauan atau gimana, Pak? Saat ini kita masih lakukan pemantauan karena salah satu dari keluarga mereka masih ada yang diisolasi, dirawat di rumah sakit, sehingga kami perlu pemantauan terhadap keluarga beliau.